chicos y chicas, me llamo Santiago. Mi carrera cuando sea grande va a ser zootecnia. Entonces, por favor, esta gata antes era callejera. Y miren la vida que nosotros les damos. Por favor, cuiden a los animales y no los maltraten más. Chicos y chicas, esto es lo último. Compartan este video con todas las personas. Chao, adiós.